Naçê delal Hesenê delal xelkê digotin xêr bên ser sera xwe du çavan. Her kesekê bi dirê. Li bala siber kor asmaxe xweş te bime te geş bebe û te barî dexe feleke xayinê. Hoy hoy ger kahwê kahrebana. Navê min Hezar Hemû Husên. Qewalê Sîxarî hane ba me, qewal anîne vê derê, me kire silavgah, me zarokên xwe danîn vê derê di wê saetê. Wextê gund rakirin em birine Xanesorê, îca hişngê ve me kiriye silavgah, em tewafa wê dikin, tewafa silavgehê. Em em dîn vê rojê roja piştî lê a çarşema serê salê me kiriye tewafa wê em têne tewafa a silavgeha a Şîxadiya. Em xweş dikin, hawa dîlanê dikin, kêfê dikin, xwarinê çê dikin. Hemû tiştî vê derê îro tewafa a ziyareta me ya em emiriyet xwe tanîne vir û bi cem me birine zehmara. Xana em ji xanê hatîne em hatîne ber silavgehê. Birine xanê vêca hecî gava î roja pişt çarşema serê salê li îniyê tewafa wê em têne ber. Em xê xwanê xwe dikin em ziyaretî dibin em xêra xwe datînin û hew. 50 sal heye em têne ber. Xelkê Xanesorê ne. Xelkê Xanesorê. Küçük bûn çêlî bûn gotin em nikarin bibine dinya cemidî bû em bibine ber şexsa. Tanînin vê derê gorit kirin. Yemanetê erdê kirin û wê vê derê ne heta nû. Yare yare sos lawla Yara min naza و naza و naza و دلال Yara min naza و naza و شوخ و شمالا. سر سر وسر شافها نافي مشي حواس اسكوري حمو الياس حمدم هري ازيج عشيرة داود مشكل حساري. وكا إيروكا هون زانن اف طوافا سلافقها قرقي حسيري شبري ده مثلا اف جي جي بابو بابيرا مثلا. اش سالة هزار ونحسد بينجي ونهي هتا إيروجي. اف طوافا مثلا هرسال الروجا إينيه پشتی چارشما سر ساله اف تیتا گیران اف طوافا تیتا گیران هر سال وکا ایرو في الروجه و اف طوافا السر دسته باب مني الياس حمد خليلة الويدمي مثلا ام قناغا شيف الروجه تاوسا شيخادي بو والروجه بخوا جارع اول بو مثلا قوالد شيخادي هادبونا ناف جندي ابدا جندي قرقة حسالي السر دسته قوال سلمان وقوال مالو وقت تزانين هنگي رحمة خدلوان هردو كاشبه هنگي براتك آنين دانين الفيجهي في عردي مثلا قدم قو اف باش روشيا مثلا وين مثلا اف وبيان نشانه وا سلافقها قرقي هذا نافكرين بسلافقها قرقي حساري الويدمي مثلا كزاروك كي امري خدي كربا تانين البربي سلافقه بتشارتن يكي كي مزن با تانين افي جهي وهرج في جهي بريد كرن البرنبر شيب القاسم اف سلافقه وقت تزانين اف توافا قرقي حساري هذا نافكرين السردستي مزنيت في جندي وسردستي قوالد شيخادي جارع اول وقت كتاوساتي بشتي هنگي هرسال هرسال كرنا وكو مراسيم ام فان مراسيمات كرن امتين كجماي ام خوشت كين مثلا بري دهلو زرنابون. Mezinê di gund dihatên, kalemêr, pîrejên, vica no hûn ê dibînin. Mesela xweşiyeke mezin bi rastî çêbû, cixek tetwîr çêbûye. Her weka hûn ê dibînin me heye mesela em mesela tetwîrtir bikin. Ji me li ber e bi rastî em vî cihî berfirehtir bikin, em darna biçînin heke ji me hat heke çêdibê heke demê me hat vekirin me çêdibê me qe'ek li vêrê çêkiriba. Çunkî ew jî bo weke nîşanekê mesela weke cemayekê em karin bîjin û elhemdulillah ji Xwedê çi tiştî weke gotî heke em pî karibin em radibin weke gotî bi karê vê tewafê ew jî wekû her mesele nîşanekê û qibekê ev jî hatiye ev navkirin ser qiba weke gotî tewafa silavgeha Girkê Hesarê. Vî karî bi rastî berî ve çend sal e men em nizanin mesele ham weke her kesî ka mesele ji gund ba ma dikire weke bîjin Girkê Hesarê xwe bi xwe dihatin. Lê vê gavê em wekû deweke am mesela her xelkekî keşxanê bê û ji kî mesela gundî şên me dîşî bê heke zanibê tewafa li vê rê heyî ew hefle li vê rê heye bi rastî tên. Yanî bi sûre am e mesela her kesekî ke bivê bê eve çi men'e nîne û elhemdulillah ji Xwedê hûn dibînin weke gotî bi xweşî bi rê ve çe û mala Xwedê eve. Me'na vê tewafê Weke niha min ji we re gotî, li ehdê meseleyê berê bav û kal hatin mesele bi navkirin, ew kirine nîşanek ji me re, yanî wekû silavgeh. Em dibînê tê silavgeh ev tewafa. Ev silavgeh ser navê gundê Girkê Hesarê ye. Çingî berê rê rêk û dûr bûn. Wextê ke miriyek miriva ji gundî dihatin li vê rê mesela li heke dewar bane ka berê çi bûn seyare nebûn li vê rê siwar dikirin û ji vê rê dibirine ber Şêbilqasim. Ciyê bav û gal e. Mesela nayê te windakirin. Ka ji me hat em ê bi tir parêzin. Ka ji me hat bi tir em ê îhtîfadê bîkin û em ê bi tir mesela tetwîrê ev jinê tê. Çunkî ev ciyê me yê qedîm ev ciyê me bû bi rastî. Heke ji me hat em ê xweştir kin. Heke ji me hat em ê çê dibên wa gelek li ber e bên li vê derê ava bikin. Yani ev erdê me yê qedîm e ev erdê me bû. Û her nuha jî dîsa elhemdulillah ji Xwedê ev erdê me ye weke gotî. Berî fermanê bi rastî ke dihatin jî mezinê di gund elek der. Mesela ez ê bijîm wekû dak û bavê di ma, pîremêr û pîrejinê di ma heke dihatine vêrê. Mesela dihatin ziyaretî dibûn û diçûn. Piştî hingê li demê esir mesela li demê îvarê dihatin hindeka mesela bi şehiyan we dikirin. Mesela xweşî weke gotî hefle, duhle û zirne ba, heke ka çi ba, danîne vê derê û cihaz û ew danîn û xweşî dikirin bo xwe. Yanî mesela şebaba. Lê niha eve du sal e bi rastî em dihawilînin her sal em mesela fenanekî dikirin, firqa kamil em tînin. Îsal me biçek tetwîr avî tê tê me hindek fealiyat wê diheyî. Fealiyatên me jî mesela her mesela weke gotî vê silavgehê ve digirêdayîne û bi Kulturê me qedîm ve digirêdaye. Hêkanê, şikênandina a hêka. Her wisa me fealiyeteke heyî mesela ka takek hêke me li ber xwe de tayînin. Kî ji wan hêka sê hêkê dixavî me li nêv de heyîn. Her kesekî ke ew hêka xavî ji nêv wan hêkê dikelandî aniye xwarê ew aniye derê em diyariyekê pêşkêş bikin. Ev rastî me li bera hîj em tedwîr bikin û elhemdulillah ji Xwedê em ê dibînin weke gotî berê başiyê jî wa çi. Ser navê bavê daka min bû, Qasim Mirad bû, ew min cê wir bû berê. Çingî mirovekî bi rastî êzidayê ve weke gotî piçekî girêdayî bû, î dirist bû û her wisa însanekî bi rastî bi riya Xwedê bû, baş bû. Bi ca gotin hingê li ser wî mesela gotin ku bila wî demî mesela ev ser derî bê. Yanî ew min cê wir bê. Piştî hingê bi rastî got nemê, got me divê tu min cê wir bî. Lê bi rastî weke me belengazek hebû, ew jî berkat sê saleka me da wî. Me got ew jî çekê halê wî belengaz bû, wî gwîr bû. Me da wî bi rastî ser derî me gotê me got çek faydaya wê heke hebe jî. Lê yan her kesekî meznî ke dihat hindek pare da danî herî kesekî bi xêra xwe. Û niha me dîsa welbera me sindoqeka. Tiberreata we anî. Ji minasiba minasiba silavgeha girik jî û her wisa li nava gundî jî de her kesekî û xêra xwe pareyekî ke bide em dikine wê sindoqê em bihewilînin hindek dara li vêrê biçînin, xetasekî li vê dirê bikolin, av û dar li vê dirê peyda bin. Û careke dî em spasiya we dikin û hûn bi xêr hatin ser serê me.